Breaking news. May 28, 2025, Juba, Kampala. South Sudan's Vice President for the Economic Cluster, Dr. Benjamin Bol Mel, on Wednesday made his first official regional trip representing President Salva Kiir Mayardit, joining leaders in Kampala to discuss peace and security in the Democratic Republic of the Congo, DRC. The 12th high-level meeting of the Regional Oversight Mechanism, ROM, for the Peace, Security, and Cooperation, PSC, framework aims to address escalating violence in eastern DRC, where M23 rebels have intensified attacks. The summit also seeks to counter broader instability in the Great Lakes region, including spillover effects from Sudan's civil war and South Sudan's fragile political transition. President Kiir delegated Bol Mel to the summit, reaffirming South Sudan's commitment to regional stability as a basis for economic growth. PSC framework and regional crisis. The PSC framework, signed in 2013, is a regional pact to promote peace in eastern DRC and the Great Lakes. It outlines commitments for the DRC, neighboring states, and international actors focusing on security reforms, governance, and conflict drivers like illegal mining, ethnic tensions, and foreign interference. The ROM, the framework's decision-making body, meets annually. This year's summit is critical as leaders draft an action plan to revive the PSC amid worsening humanitarian and security crises in eastern DRC. Bol Mel's mandate. Before departing, Bol Mel's press secretary, Oyet Ojwang, told media the vice president's attendance highlights South Sudan's role in regional security efforts. The president has entrusted Vice President Dr. Benjamin Bol Mel to ensure South Sudan's representation is clear and effective, Ojwang said. Bol Mel will also hold sideline talks with African leaders to strengthen diplomatic ties. Last week, Kiir appointed Bol Mel as first deputy chairman of the ruling SPLM party, replacing longtime ally James Wani Igga, who was removed as vice president in February. Kiir, 73, has elevated Bol Mel, a newcomer to high-level politics, sparking speculation he is being groomed as a potential successor. Bol Mel has quickly become one of the government's most powerful figures. Malä, malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn guic kä diaal, ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔc ti yɛn kɛl kɛ nɛy. Ɛn ci nɛy ben kä yɛ kɛ lar mi dɔ̱diɛn, kɛ lar mi pay tuɔɔk. A lar a go̱n nɛy käm nɛy yɛ, kɛ nyin South Sudan la kɔn ka liŋ. Ŋäc kɔn a kɛ kɔc juɔk kä mi ci wä, kɛ kɔc juɔk da̱r wä ti ci wä. Ca Doctor Benjamin Bol Mel ca kuany ni la chairperson kä SPLM party. Kä luɔt wi mi puɔ̱ny di jɛ la chairperson, ɣöö tëëkɛ lät i̱ bä lat rɛy kuäärkä. Nɛy kɔn ɛn ɣöö di Salva Kiir Mayardit kuäär South Sudan, mi ɛ jɛn ɣöö puɔ̱ny di cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bɛc ci bɛc kɛ puɔ̱ny di ca rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö derɛ ɣöö win mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö tëëkɛ mi da̱a̱ ɣöö lat. Jɛn cɛ gui̱ny di jɛn ɣöö bɛ guɔ̱r duel walɛ kä ruaadä. Ca rɔ bi luäŋ kɛ mä bä wä guäth duɔl ti kɔŋ ti ba dul. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci car cu ben kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ nɔ bɛ ba raan ni rialikä mi bi gua̱a̱th kua̱r bɛ jɛ kɛt nikä kɛ mi bi a jɛl kɛ gua̱a̱th kua̱r. Nɔmɔ cɛ rialikä kä cɛ ram mi cɛ kuany la bi dee wä kɛ gua̱a̱th a gua̱a̱th dee wä thi̱n kɛ gua̱a̱th dee go̱r thi̱n. Ɛ cɛ nyaadɛ ni Doctor Benjamin Bol Mel mi la vice president. Jɛ ram mëë cɛ rialikä kɛ bɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in kuëëd a lath kä chairperson duŋ party kä kɛ yɛ. Kɛ mi tëë mi ciɛ pɛp bi kua̱r rɔɔdɛ kɛ party a jɛn bi wä jal kɛ kua̱r kɔrnä. Min ku kɔn lɛ go̱r min go̱r ni bia liŋ walɛ ɣöö ci kua̱r ni Bol Mel cɛ ka̱a̱c rɔɔd kɛ ka̱a̱c rɔɔd a nhiam. Kɛ wëë gua̱a̱th dul kä mi ca cɔl kä Uganda. Wëë thi̱n kuël ɣöö kɛ gua̱a̱th kua̱r in di̱t ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn jal ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn walɛ cɛ ɣɔk kä Uganda kä cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɔ lat. Ci kuäär ni Bol Mel te jiɛn ɛn walɛ kɛ gua̱a̱th kua̱r in di̱t ni Salva Kiir Mayardit. Cɛ duɔl ɛmɔ cɛ jɛ wä nyuak kɛn i̱ diaal ɛn cɛ wä kiɛ kua̱r diaal ya cɔl guänh ti gööl. Nɔmɔ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ jɛn ruɔt kä mi nɔŋ kuäär ni Salva Kiir nɔŋ Bol Mel kɛ jɛ. Bi Bol Mel bɛ wä kä bɛ Salva Kiir bɛ yi̱k ti dɔ̱ŋ gaŋ kɛ jɛ. Kɛ lɔ̱ŋ bi jek. Kɔ jɛn ɛ gua̱n thutdɛ. Nɔmɔ jɛn ruɔt kä mi nɔŋ Bol Mel kɛ jɛ kɔ bi Bol Mel ɛ gaŋ kä bi lat la ran cɛn. Ti rɔ̱n i̱ kɛn ɛ ji̱ tuɔɔk ɛn walɛ. Tin kɔ̱kiɛn ɛ wä mec kɔn ɛn wä kɛ ko̱r i̱ ci tuɔɔk kä wä diɛɛr. Kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca lat ɛ jɔɔc kɛ ca lat kɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö ci dec ni IO kɛnɛ White Army kɛɛl cikɛ rɛɛk ku diee ci kɛn ɛ käp. La cɛ pɛn tet kɛ diɛn. Tëëkɛ ti ci kɛn kɛ käp gua̱a̱th ko̱r, cikɛ mɛc käp. Cikɛ thurbil kɛl mi pick up ci kɛn kɛ käp la patrol duŋ dee ni. Kä cikɛ tha̱a̱ŋ nath bä ci kɛn kɛ käp. Ti tɔ̱ kɛ kɛn tin ci rɔ̱diɛn lat ɛ walɛ kɛ kɔr kä mɛn cikɛ na käp kä cikɛ mɛc käp. Ci dee ni South Sudan cikɛ wä ben kɛɛl kɛ dee ni Uganda kɛ rɛy nhial. Ɛn cikɛ na ben bök. Kɛ kɔr kä mɛn cikɛ na bök kiɛ rɔ̱diɛn rit. Ti tɔ̱ kɛn tin ci rɔ̱diɛn lat ɛn walɛ ɛn ɣöö ci kuäär ni Bol Mel cɛ jal nhiam cɛ tok jal kuäär dɛmɛ nhiam cɛ i̱ tok. Ɣöö ca wä kä Uganda kä mɛn wä kɛn lat kɛn kuäär Uganda ni Museveni. Jɛn tëëkɛ mi gɛy naath kä duɔl in dan wa dul kä Uganda. Ŋäc kɔn ɛ kuäär Uganda. A jɛn kuäär in ku South Sudan kui̱ support kɛ mac kɛ rɛy nhialä ɣöö bath nɛy ti te lɔ̱ŋ kɛ ji̱ da̱a̱ wi̱c. Ba kɔn nɛ kɛ rɛy nhialä. Kä lɛ na lɛ cual wi̱i̱t wecdɛ ɛ ɣöö tëëkɛ mal ti wee lat wee mal ŋa̱t kam nath kä wee kɛ mi pän ana. Wee kɛ mi moc ana dee mec ni nak rɔ̱ nɔn kiɛ luäk ana kɛ ɣöö naŋ nath. Nɔmɔni gɛɛ ina nɔ nunu kɛn a lat kä Uganda wa i̱ peace conference. La lat a mal kam, lat a mal kam South Sudan kɛn nɛɛkɛ, kä lat a mal kam ji̱ Congo kɛn rebel kä. Ti ji̱ Tanzania tekɛ thi̱n kɛ ji̱ wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. La ram la kuäär dul kä ɛ Museveni. Cä kulɛ cär kɛ mi, cä kulɛ cär kɛ nɛy ti ca cɔl ɛ gua̱n jiäkni. Cɛ kɛ cɔl ɛ tuɔɔk, bakɛ bi moc kɛ mal. Kɛ jɛ ram a tuɔɔk wek diaal. Nɔmɔ mi gɛn a lɔ̱ŋ nɔ dee kuäär Uganda dee nac la kuäär wi̱ni kɔ̱kiɛn dee kɛ cɔal wecdɛ. I̱ tëë mal i̱ ti wee lat kɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ ram mi kun a luäk kɛ mec. Ɛn Congo puɔ̱nydɛ. Luäk ɛ di̱n da̱a̱ wi̱c luäk kɛ kɛ mal wän, luäk kɛ kɛ mec ni wän. Ɣöö nak kɛ kɛ nɛy tɔnɔ. Jɛn lat ɛmɔ kä South Sudan bä. Luäk ɛ ji̱ kumɛ kɛ ɣöö ba White Army ba kɛ näk. Kä lɛl ɛ wä tiɛ mal latdɛ nɔmɔni ciɛ mi liŋ rɔɔdɛ ruac ɛmɔ cɛ cɛɛt. Ɛ kui̱ ɛmɔ, ruac ci kɛn ɔ lat. Ɛ ruac mi ci rum kɛ ca pɛn guäthä. Nɔmɔ jɛn ɔ guäth nɛ dee nɛ mat yɛ kä dee nɛ nɔŋ ji̱ a lat lɛr. Ɛn ɣöö wä kɛn kɛ peace conference jɛn wä kɛn lat kä Uganda mɔnä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛnɔŋ kɛ tha̱a̱ŋdun kɛɛl kɛ nɛy. Bi nɛy ben kɛ yɛ kɛ la̱r ti ɣɔ̱kiɛn ci lɔcdä tɛth, Gatɛ maar.